Laukur. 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 Æðislegt. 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 Öld. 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 Netto. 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 Rot. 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 Óvinur. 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 Óformlegt. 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 Spenntur. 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 Dæmi. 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 Sammála. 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 Laukur. Laukur. Æðislegt. Æðislegt. Öld. Öld. Netto. Netto. Rót. Rót. Óvinur. Óvinur. Óformlegt. Óformlegt. Spenntur. Spenntur. Dæmi. Dæmi. Sammála. Sammála. Eðlilegt. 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 Mannfjöldi. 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 Heimskur. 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 Ástæða. Ástæða. Ástæða.
Ástæða. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Gera. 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 Flugmaður. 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 Virðingu. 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 Heiðarlegur. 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 Tví. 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 Eðlilegt. Eðlilegt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Heimskur. Heimskur. Ástæða. Ástæða. Á bak við. Á bak við. Gera. Gera. Flugmaður. Flugmaður. Virðingu. Virðingu. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Tví. Tví. Frelsi. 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 Mars. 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 Ræða. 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 No. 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 Viðurkenna. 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 Verski. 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 Ramma. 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 Hætta við. Hætta við.
Hætta við. Hætta við. Hermaður. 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 Niðurstaða. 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 Frelsi. Frelsi. Mars. Mars. Ræða. Ræða. Nó. Nó. Viðurkenna. Viðurkenna. Verski. Verski. Ramma. Ramma. Hætta við. Hætta við. Hermaður. Hermaður. Niðurstaða. Niðurstaða. Hætt. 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 Þétt. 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 Melungs. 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 Eyðimörk. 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 Jafnvægi. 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 Boye. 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 Apne. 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 Herra. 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 Samtals. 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 Ferð. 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 Hætt. Hætt. Þétt. Þétt. Melungs.
Melungs. Eyðimörk. Eyðimörk. Jafnvægi. Jafnvægi. Bogi. Bogi. Efni. Efni. Herra. Herra. Samtals. Samtals. Ferð. Ferð. Lofa. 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 Helvíti. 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 Hvar. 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 Endanleg. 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 Járnbrautum. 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 Lof. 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 Höndla. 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 Fjórðungur. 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 Fylgja. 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 Mögulegt. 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 Lofa. Lofa. Helvíti. Helvíti. Hvar. Hvar. Endanleg. Endanleg. Járnbrautum. Járnbrautum. Lof. Lof. Höndla. Höndla. Fjórðungur. Fjórðungur. Fylgja. Fylgja. Mögulegt. Mögulegt.
Þyngt. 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 Grunnur. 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 Samskipti. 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 Hamingjusöm. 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 Himinn. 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 Skartgripir. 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 Keppni. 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 Rúlla. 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 Þóku. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Þyngt. Þyngt. Grunnur. Grunnur. Samskipti. Samskipti. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Himinn. Himinn. Skartgripir. Skartgripir. Keppni. Keppni. Rúlla. Rúlla. Þóku. Þóku. Á milli. Á milli. Samband. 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 Móta. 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 Skulda. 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 Tjóða. Tjóða. Tjóða.
Sjóða. Skortur. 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 Tengja. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Pilla. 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 Fagna. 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 Samband. Samband. Móta. Móta. Skulda. Skulda. Sjóða. Sjóða. Skortur. Skortur. Tengja. Tengja. Draga úr. Draga úr. Pilla. Pilla. Fagna. Fagna. Bopp. Bopp. Viðskipti. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Járn. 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 Svæði. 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 Eiður. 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 Blokk. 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 Alveg. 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 Hæð. Hæð.
Hæð. Hæð. Lifta. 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 Leiða. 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 Viðskipti. Viðskipti. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Járn. Járn. Svæði. Svæði. Heiður. Heiður. Blokk. Blokk. Alveg. Alveg. Hæð. Hæð. Lifta. Lifta. Leiða. Leiða. Duft. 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 Hryllingi. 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 Skordýr. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Eiturlyf. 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 Hreyfing. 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 Uppbygging. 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 Mæta. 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 Skjal. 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 Árið. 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 Duft. Duft. Hryllingi. Hryllingi. Skordýr.
Skordýr. Annars staðar. Annars staðar. Eiturlyf. Eiturlyf. Hreyfing. Hreyfing. Uppbygging. Uppbygging. Mæta. Mæta. Skjal. Skjal. Árið. Árið. Lána. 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 Veðja. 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 Huga. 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 Drulla. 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 Brúðkaup. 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 Minnstur. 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 Rátt. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Samningur. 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 Landamærin. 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 Lána. Lána. Veðja. Veðja. Huga. Huga. Drulla. Drulla. Brúðkaup. Brúðkaup. Minnstur. Minnstur. Rátt. Rátt. Æfa sig. Æfa sig. Samningur. Samningur. Landamærin. Landamærin.
Erfitt. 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 Dagblað. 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 Innan. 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 Sérstaklega. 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 Teiknimynd. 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 Vængur. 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 Tilraun. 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 Pakki. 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 Hátt. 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 Mikið. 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 Erfitt. Erfitt. Dagblað. Dagblað. Innan. Innan. Sérstaklega. Sérstaklega. Teiknimynd. Teiknimynd. Vængur. Vængur. Tilraun. Tilraun. Pakki. Pakki. Hátt. Hátt. Mikið. Mikið. Hækka. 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 Dælt. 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 Þjást. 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 Rött. Rött. Rött.
Rödd. Fast. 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 Þunglindi. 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 Hraður. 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 Auður. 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 Beta. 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 Hækka. Hækka. Dælt. Dælt. Þjást. Þjást. Rödd. Rödd. Fast. Fast. Höll. Höll. Þunglindi. Þunglindi. Hraður. Hraður. Auður. Auður. Beta. Beta. Þægilegt. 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 Eðli. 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 Saga. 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 Örlítið. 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 Tvisvar. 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 Kvikmynd. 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 Bardaga. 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 Nemandi. Nemandi.
Pneumati. Pneumati. Stríð. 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 Festi. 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 Þægilegt. Þægilegt. Eðli. Eðli. Saga. Saga. Örlítið. Örlítið. Tvisvar. Tvisvar. Kvikmynd. Kvikmynd. Bardaga. Bardaga. Pneumati. Pneumati. Stríð. Stríð. Festi. Festi. Now. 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 Blindur. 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 Pita. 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 Aldrei. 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 Staða. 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 Tvöfalt. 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 Tyggja. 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 Vitlaus. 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 Ravmax. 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 Náttúran. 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 Ná. Ná. Blindur. Blindur. Bíta.
Bita. Aldrei. Aldrei. Staða. Staða. Tvöfalt. Tvöfalt. Tyggja. Tyggja. Vitlaus. Vitlaus. Rafmagns. Rafmagns. Náttúran. Náttúran. Fyrirgefa. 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 Latur. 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 Aftur. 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 Fær. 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 Skipstjóri. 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 Skuggi. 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 Hósti. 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 Máttur. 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 Mitti. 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 Þögn. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Latur. Latur. Aftur. Aftur. Fær. Fær. Skipstjóri. Skipstjóri. Skuggi. Skuggi. Hósti. Hósti. Máttur. Máttur. Mitti. Mitti. Þögn. Þögn.
Jafnvel. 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 Hitastig. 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 Maga. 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 Röð. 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 Mistakast. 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 Samþykkja. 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 Upphátt. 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 Þykkt. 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 Risastórt. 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 Fræ. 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 Jafnvel. Jafnvel. Hitastig. Hitastig. Maga. Maga. Röð. Röð. Mistakast. Mistakast. Samþykkja. Samþykkja. Upphátt. Upphátt. Þykkt. Þykkt. Risastórt. Risastórt. Fræ. Fræ. Undirstöðu. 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 Meðan. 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 Öðruvísi. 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 Kurteis. Kurteis. Kurteis.
Kurtes. Strax. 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 Hala. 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 Klárt. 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 Verkalýðsfélag. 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 Virði. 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 Stormur. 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 Undirstöðu. Undirstöðu. Meðan. Meðan. Öðruvísi. Öðruvísi. Kurtes. Kurtes. Strax. Strax. Hala. Hala. Klárt. Klárt. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Virði. Virði. Stormur. Stormur. Heilsugæslustöð. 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 Sal. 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 Geisla. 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 Kabli. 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 Rökrétt. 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 Þótt. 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 Áskorun. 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 Jarðvegur. Jarðvegur.
Jarðvegur. Jarðvegur. Eyja. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Sal. Sal. Geisla. Geisla. Kabli. Kabli. Rökrétt. Rökrétt. Þótt. Þótt. Áskorun. Áskorun. Jarðvegur. Jarðvegur. Eyja. Eyja. Búa til. Búa til. Náungi. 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 Meðal. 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 Annaðhvort. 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 Bilið. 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 Spjall. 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 Undirbúa. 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 Stigi. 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 Snjallt. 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 Miljónir. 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 Reglulega. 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 Náungi. Náungi. Meðal. Meðal. Annaðhvort.
Annað hvort. Bilið. Bilið. Spjall. Spjall. Undirbúa. Undirbúa. Stigi. Stigi. Snjallt. Snjallt. Milljónir. Milljónir. Reglulega. Reglulega. Starf. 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 Útsýni. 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 Vaxa. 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 Saltur. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Umfang. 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 Sandur. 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 Einmana. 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 Tjá. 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 Húsgögn. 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 Starf. Starf. Útsýni. Útsýni. Vaxa. Vaxa. Saltur. Saltur. Bæta við. Bæta við. Umfang. Umfang. Sandur. Sandur. Einmana. Einmana. Tjá. Tjá. Húsgögn. Húsgögn.
Rúm. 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 Kanski. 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 Laus. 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 Falleg. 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 Tungu. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Ósigur. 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 Stela. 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 Vinóttu. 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 Kvarta. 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 Rúm. Rúm. Kanski. Kanski. Laus. Laus. Falleg. Falleg. Tungu. Tungu. Gisti heimili. Gisti heimili. Ósigur. Ósigur. Stela. Stela. Vináttu. Vináttu. Kvarta. Kvarta. Tíma. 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 Tól. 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 Nauðsynlegt. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði.
Grunn atriði. Flæði. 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 Kannski. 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 Undra. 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 Berg. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Jarðaber. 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 Tíma. Tíma. Tól. Tól. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Grunn atriði. Grunn atriði. Flæði. Flæði. Kannski. Kannski. Undra. Undra. Berg. Berg. Sækja um. Sækja um. Jarðaber. Jarðaber. Sljór. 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 Undir. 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 Gestur. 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 Nál. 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 Án. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Staðreynd. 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 Opinber. Opinber.
Opinber. Opinber. Tilhneigur. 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 Fjarlæga. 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 Sljór. Sljór. Undir. Undir. Gestur. Gestur. Nál. Nál. Án. Án. Ruggla saman. Ruggla saman. Staðreynd. Staðreynd. Opinber. Opinber. Tilhneigur. Tilhneigur. Fjarlæga. Fjarlæga. Rust. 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 Staður. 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 Til. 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 Rár. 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 Jaft. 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 Satt. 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 Vandræði. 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 Sterkan. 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 Reynsla. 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 Sigla. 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 Rust. Rust. Staður. Staður. Til.
Til. Rár. Rár. Jaft. Jaft. Satt. Satt. Vandræði. Vandræði. Sterkan. Sterkan. Reynsla. Reynsla. Sigla. Sigla. Endurskoðun. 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 Augnablik. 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 Jörð. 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 Kross. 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 Grafa. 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 Ermi. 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 Ull. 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 Kostur. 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 Forðast. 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 Forvitin. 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 Endurskoðun. Endurskoðun. Augnablik. Augnablik. Jörð. Jörð. Kross. Kross. Grafa. Grafa. Ermi. Ermi. Ull. Ull. Kostur. Kostur. Forðast. Forðast. Forvitin. Forvitin.
Batna. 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 Fjársjóður. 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 Vopn. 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 Sofandi. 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 Framleiða. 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 Málmur. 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 Passa. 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 Vísvitandi. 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 Fara. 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 Keppa. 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 Batna. Batna. Fjársjóður. Fjársjóður. Vopn. Vopn. Sofandi. Sofandi. Framleiða. Framleiða. Málmur. Málmur. Passa. Passa. Vísvitandi. Vísvitandi. Fara. Fara. Keppa. Keppa. Ákveða. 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 Brána. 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 Pottur. Pottur. Pottur.
Potter. Hæpni. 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 Skell. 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 Átak. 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 Hella. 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 Venjulega. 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 Úlingur. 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 Ákveða. Ákveða. Ætt. Ætt. Brána. Brána. Pottur. Pottur. Hæpni. Hæpni. Skell. Skell. Átak. Átak. Hella. Hella. Venjulega. Venjulega. Úlingur. Úlingur. Líka. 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 Mikill. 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 Gott. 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 Meða. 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 Höfuðborg. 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 Sýnisort. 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 Raunverulegt. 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 Hrópa. Hrópa.
Própa. Própa. Skoða. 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 Virkur. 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 Líka. Líka. Mikill. Mikill. Gott. Gott. Meða. Meða. Höfuðborg. Höfuðborg. Sýnisort. Sýnisort. Raunverulegt. Raunverulegt. Hrópa. Hrópa. Skoða. Skoða. Virkur. Virkur. Frumuveður. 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 Þjófur. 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 Tefja. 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 Heil. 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 Hreiður. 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 Sérstakt. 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 Umræðu. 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 Bakgrunnur. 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 Vafi. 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 Háskóli. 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 Frumuveður. Frumuveður. Þjófur. Þjófur. Tefja.
Tevja. Heil. Heil. Reyður. Reyður. Sérstakt. Sérstakt. Umræðu. Umræðu. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Vafi. Vafi. Háskóli. Háskóli. Skin. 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 Verslun. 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 Skína. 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 Tilhera. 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 Umhverfi. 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 Menta. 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 Klifra. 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 Alvöru. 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 Bráð. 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 Yngri. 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 Skin. Skin. Verslun. Verslun. Skína. Skína. Tilheyra. Tilheyra. Umhverfi. Umhverfi. Mennta. Mennta. Klifra. Klifra. Alvöru. Alvöru. Bráð. Bráð. Yngri. Yngri.
Andardráttur. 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 Kerti. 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 Þreyttur. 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 Inntak. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Sturtu. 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 Hvítkál. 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 Eitur. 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 Traust. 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 Banka. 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 Andardráttur. Andardráttur. Kerti. Kerti. Þreyttur. Þreyttur. Inntak. Inntak. Brjóta saman. Brjóta saman. Sturtu. Sturtu. Hvítkál. Hvítkál. Eitur. Eitur. Traust. Traust. Banka. Banka. Engin. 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 Nema. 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 Her. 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 Vakanti. Vakanti. Vakanti.
Vakandi. Romantísk. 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 Gildi. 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 Æsku. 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 Óvart. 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 Birtast. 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 Kasta. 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 Engin. Engin. Nema. Nema. Her. Her. Vakandi. Vakandi. Romantísk. Romantísk. Gildi. Gildi. Æsku. Æsku. Óvart. Óvart. Birtast. Birtast. Kasta. Kasta. Jarða. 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 Sársauki. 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 Skuld. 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 Kallkyns. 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 Þekki. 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 Byrja. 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 Dómari. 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 Tilkynna. Tilkynna.
Tilkynna. Tilkynna. Ríkur. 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 Breið. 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 Jarða. Jarða. Sársauki. Sársauki. Skuld. Skuld. Kallkyns. Kallkyns. Þekki. Þekki. Byrja. Byrja. Dómari. Dómari. Tilkynna. Tilkynna. Ríkur. Ríkur. Breið. Breið. Vefja. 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 Þjóð. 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 Vista. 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 Listi. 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 Leið. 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 Svara. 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 Árás. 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 Op. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Flókið. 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 Vefja. Vefja. Þjóð. Þjóð. Vista.
Vista. Listi. Listi. Leið. Leið. Svara. Svara. Árás. Árás. Opp. Opp. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Flókið. Flókið. Mikilvægt. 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 Ýmsar. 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 Málfræði. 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 Sett. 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 Uppgötva. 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 Áhersla. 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 Hugrekki. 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 Krukku. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Samfélag. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Ýmsar. Ýmsar. Málfræði. Málfræði. Sett. Sett. Uppgötva. Uppgötva. Áhersla. Áhersla. Hugrekki. Hugrekki. Krukku. Krukku. Taka þátt. Taka þátt. Samfélag. Samfélag.
Olusk. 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 Starfsfólk. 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 Merki. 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 Starfa. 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 Líkamlegt. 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 Margfalda. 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 Búast. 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 Klefi. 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 Lög. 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 Hveiti. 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 Olusk. Olusk. Starfsfólk. Starfsfólk. Merki. Merki. Starfa. Starfa. Líkamlegt. Líkamlegt. Margfalda. Margfalda. Búast. Búast. Klefi. Klefi. Lög. Lög. Hveiti. Hveiti. Dropi. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Hugur. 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 Hæfileika. Hæfileika. Hæfileika.
Hæfileika. Brenna. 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 Neta. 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 Hlýða. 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 Skjóta. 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 Svo. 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 Byrðast. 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 Dropi. Dropi. Í gegnum. Í gegnum. Hugur. Hugur. Hæfileika. Hæfileika. Brenna. Brenna. Neta. Neta. Hlýða. Hlýða. Skjóta. Skjóta. Svo. Svo. Byrðast. Byrðast. Berin. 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 Hluti. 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 Met. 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 Útsending. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Með. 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 Snirtilegur. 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 Haf. Haf.
Haf. Haf. Vondur. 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 Heila. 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 Perin. Perin. Hluti. Hluti. Met. Met. Útsending. Útsending. Hér að framan. Hér að framan. Með. Með. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Haf. Haf. Vondur. Vondur. Heila. Heila. Hrættur. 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 Nokkrir. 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 Engill. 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 Hlutfall. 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 Æva. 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 Skipta. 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 Eldri. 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 Minniháttar. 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 Nagli. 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 Heppnast. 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 Hrættur. Hrættur. Nokkrir. Nokkrir. Engill.
Engill. Hlutfall. Hlutfall. Æfa. Æfa. Skipta. Skipta. Eldri. Eldri. Minniháttar. Minniháttar. Nagli. Nagli. Heppnast. Heppnast. Tapa. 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 Tilgangur. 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 Ættingi. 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 Festa. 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 Rautt. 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 Sérstniðin. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Herferð. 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 Ritgerð. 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 Vinna. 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 Tapa. Tapa. Tilgangur. Tilgangur. Ættingi. Ættingi. Festa. Festa. Rautt. Rautt. Sérstniðin. Sérstniðin. Átta sig á. Átta sig á. Herferð. Herferð. Ritgerð. Ritgerð. Vinna. Vinna.
Áhuga. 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 Verkefni. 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 Þráður. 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 Útskýra. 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 Undarlegt. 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 Kvíða. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sekur. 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 Dögun. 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 Aðgerðalaus. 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 Áhuga. Áhuga. Verkefni. Verkefni. Þráður. Þráður. Útskýra. Útskýra. Undarlegt. Undarlegt. Kvíða. Kvíða. Nú þegar. Nú þegar. Sekur. Sekur. Dögun. Dögun. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Horn. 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 Skattur. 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 Markmið. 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 Vonsvikin. Vonsvikin. Vonsvikin.
Vonsvikin. Blása. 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 Meðaltal. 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 Hápunktur. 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 Feimin. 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 Kæru. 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 Smiður. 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 Horn. Horn. Skattur. Skattur. Markmið. Markmið. Vonsvikin. Vonsvikin. Blása. Blása. Meðaltal. Meðaltal. Hápunktur. Hápunktur. Feimin. Feimin. Kæru. Kæru. Smiður. Smiður. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Hætta. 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 Mið. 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 Blessun. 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 Slys. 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 Viðgerð. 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 Bardagi. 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 Merkja. Merkja.
Merkja. Merkja. Sápu. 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 Fullkomin. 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 Íttu á. Íttu á. Hætta. Hætta. Mið. Mið. Blessun. Blessun. Slys. Slys. Viðgerð. Viðgerð. Bardagi. Bardagi. Merkja. Merkja. Sápu. Sápu. Fullkomin. Fullkomin. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skipa. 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 Einkennisbúningur. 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 Aðal. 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 Frekar. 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 Stöng. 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 Fyrirtæki. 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 Framtíð. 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 Endurtaka. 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 Finnst. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skipa. Skipa. Einkennisbúningur.
Einkennisbúningur. Aðal. Aðal. Frekar. Frekar. Stöng. Stöng. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Framtíð. Framtíð. Endurtaka. Endurtaka. Finnst. Finnst. Setning. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Tímaritið. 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 Tilkynna. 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 Þó. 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 Rétt. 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 Hita. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Dugleir. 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 Hlut. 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 Setning. Setning. Þar til. Þar til. Tímaritið. Tímaritið. Tilkynna. Tilkynna. Þó. Þó. Rétt. Rétt. Hita. Hita. Slaka á. Slaka á. Duglegir. Duglegir. Hlut. Hlut.
Loki. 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 Ævintýri. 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 Skemmtun. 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 Venja. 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 Menning. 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 Skin. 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 Villa. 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 Einmitt. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Öðlast. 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 Loki. Loki. Ævintýri. Ævintýri. Skemmtun. Skemmtun. Venja. Venja. Menning. Menning. Skin. Skin. Villa. Villa. Einmitt. Einmitt. Í staðinn. Í staðinn. Öðlast. Öðlast. Fullorðinn. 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 Framundan. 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 Beint. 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 Þróa. Þróa. Þróa.
Þróa. Klerk. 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 Dómi. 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 Sjón. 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 Tækni. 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 Þorp. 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 Blekkja. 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 Fullorðinn. Fullorðinn. Framundan. Framundan. Beint. Beint. Þróa. Þróa. Klerk. Klerk. Dómi. Dómi. Sjón. Sjón. Tækni. Tækni. Þorp. Þorp. Blekkja. Blekkja. Læknisfræðinlegt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Lif. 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 Snúa. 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 Því. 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 Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Vasi. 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 Sal. Sal.
Sal. Sal. Verð. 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 Glæpur. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Halda áfram. Halda áfram. Lif. Lif. Snúa. Snúa. Því. Því. Keppinautur. Keppinautur. Vasi. Vasi. Sal. Sal. Verð. Verð. Glæpur. Glæpur. Staðbundin. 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 Þvottahús. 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 Tækifæri. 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 Koti. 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 Svipað. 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 Þræll. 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 Reikistjarna. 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 Deila. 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 Verð. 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 Ford. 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 Staðbundin. Staðbundin. Þvottahús. Þvottahús. Tækifæri.
Tækifæri. Koti. Koti. Svipað. Svipað. Þræll. Þræll. Reikistjarna. Reikistjarna. Deila. Deila. Verð. Verð. Ford. Ford. Heyrnarlaus. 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 Navi. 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 Back. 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 Veðurfar. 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 Viss. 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 Bending. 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 Ákæra. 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 Útbreitt. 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 Hvenar. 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 Dauður. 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 Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Navi. Navi. Back. Back. Veðurfar. Veðurfar. Viss. Viss. Bending. Bending. Ákæra. Ákæra. Útbreitt. Útbreitt. Hvenar. Hvenar. Dauður. Dauður.
Stoltur. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Fjall. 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 Íbúð. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Minka. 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 Stykki. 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 Ríkisborgari. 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 Nágranni. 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 Sjúkdómur. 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 Stoltur. Stoltur. Skiftast á. Skiftast á. Fjall. Fjall. Íbúð. Íbúð. Giska á. Giska á. Minka. Minka. Stykki. Stykki. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Nágranni. Nágranni. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Varla. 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 Ljóð. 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 Strönd. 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 Gestgjafi. Gestgjafi. Gestgjafi.
Gestgefi. Viðvörun. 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 Hæl. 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 Laun. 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 Tilfinning. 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 Tónalegur. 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 Kastala. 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 Varla. Varla. Ljóð. Ljóð. Strönd. Strönd. Gestgefi. Gestgefi. Viðvörun. Viðvörun. Hæl. Hæl. Laun. Laun. Tilfinning. Tilfinning. Dónalegur. Dónalegur. Kastala. Kastala. Yfirborð. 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 Útskrifast. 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 Góðgerðarstarf. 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 Sviði. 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 Venda. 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 Blaði. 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 Kenna. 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 Þjóna. Þjóna.
Þjóna. Þjóna. Vakna. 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 Yfirborð. Yfirborð. Útskrifast. Útskrifast. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Sviði. Sviði. Venta. Venta. Blaði. Blaði. Kenna. Kenna. Þjóna. Þjóna. Vakna. Vakna. Egg. Egg.